Halina't matutong magbasa. Ating kabisaduhin ang tunog ng mga letra. A, A, A. Araw. B, B, B. Bola. K, K, K. Cactus. D, D, D. Daga. E, E, E. Elepante. F, F, F. Football. G, G, G. Gunting. H, H, H. Hari. E, E, E. Isda. J, J, J. Juice. K, K, K. Coche. L, L, L. Lapis. M, M, M. Mansanas. N, N, N. Nyog. Nya, nya, nya. Niña. Ng, ng, ng. Ngiti. O, O, O. Orasan. P, P, P. Payong. K, K, K. Quezon. R, R, R. Repolyo. S, S, S. Saging. T, T, T. Truck. U, U, U. Ulan. V, V, V. Van. W, W, W. Walo. X, X, X. Fox. Y, Y, Y. Yo-yo. Z, Z, Z. Zebra. Very good, children. Kabisaduhin ang tunog ng mga letra
para maging mahusay magbasa.